Kefe. Kefe. Utaha moto marase. Kefe. Kefe. Ni'era-era dabale. Samösa lö somasini, tasifaduhu ba kefe. Tataögö mboto marase, asala tasöndra kefe. Duhu afökhö ba wangalui kefe, ya'odo tobali sawuyu kefe. Tola göi sanani ha börö kefe, tola göi tekiko ha börö kefe. Botogu marase afuo ambore wangalui kefe. Tekö ye zadölö, tekö ye zabila ha börö kefe. Bewele la'ilo so göi zamalua ba wangalui hare. Ena'ö tola isöndra, ena'ö tola mo'ösi, khönia bakha kofe-kofe. Niha si no kayo ihötöi monönö wangalui hare. Niha si lumana bosa samarase wangalui kefe. Ha fa'ambö-ambölö fa'ato bönö wangalui kefe. Ha sagörö gambala, ha tönukha ba mboto, si fao khöda dania na no mate. Ha sagörö gambala, ha tönukha ba mboto, si fao khöda dania na no mate. Numalöta. Ai, mido balafu miawa dö wöi. Oke, faita na si manö. Mau pasti tahu sekali wöi. Bisa itu deh. Aine. Elfa, no mugao kara ya gumge. No ale, mato ngaluo manö ndra'o mege wogao-gao kara. Börö gö aga fökhö hulu gatania. Iya khö ono ukö, dörö no laku gahamölö. No awö sa andrö, ha sara moto zi no laha. Ba faruzi moto tö zi toröi tou. Dörö ogoro ira wanga'i. Lalu sai da'ö le. Hadia halöŵömö mege ba? Hadia no me mogai gitö? Hulö faigi ndra'ugö abou-bou gitö, teagu-agu ba nikhugu. Ei, halöŵögu ikhö huma fanuna ba gitö manö. Larai mangawuli döi. Eu falala we modli, ba lö aheta ba gulida hua gitö. No fakha manö ba guli. Agawena agaheta sa dani fatua ha. Na aheta nai da'ö. Taha manö ua bale, si manö sa wangalui kefe, afökhö ma'i. Dörö göi no famawa gitömö. Lö manö usania mawagu gitögu. Börö me no turu tou böli atö lima. Lima hadia bale? 5.000 böle. Ba bisa gitömö. Rasioni ya. Oya sai khöu ngawalö wöi. Au ba se sakali ba tödö böli gitö. Dörö göi bua gitömö ba. No fana sato. So mato otawa 50 kilo. Ba gitö baku manö, ladi gitö susu. Ba zi lucunia, no aidö-aidö, hulö nakho da'ö, wa'ogohoda wamaigi, loho wa'aböu nasa. Lau bale, mate dosa barö minggu andrö. Föna manö khöda wa sakali. Da'ö wa Alifa, tenga sinehe wöi andrö. Lau bale. Ba heza masu ita wöi. Möi ita ba lafo wöi. Atage doyogu wodao-dao sa'ae. Ba oya gi ö sandri andre. Oke, aine. Alai ndra'o ya'andre, ba ginötö si so ita andre. Fato sasa ba fa'auriri zalua. Talogi mana ba gitö. Ba tögi 5.000 sakilo. Ugawu, ba lö gila te. Börö lö laku gawu laŵa'ö. Börö korona da'a. Talogi manguri bawi. Ba ita giwö khö bawi. Ba ya sawaya bua böli zoguna ba lam. Ahori möi ya'o. Laŵa la. Hewisa manö dania luo-luo perusahaan da. Sohalöŵö khögu göi lö hadöi. He ufalala, ba he ufatö dolagu halöŵö. Ba lö majadi wa tödögu. U'agu-agu hua wesa. Alai na akhir tekiko wa mai gitu. Halo, selamat pagi. Dengan siapa saya berbicara? Selamat pagi, Pak. Apakah ini PT Tobaliarö? Benar sekali, Pak. Ini PT Tobaliarö. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Jelaslah, Pak. Kenapa rupanya? Begini, Pak. Saya mau pesan tiang listrik sebanyak 10. Oh, oke, Pak. Kira-kira kapan bisa kami antar di perusahaan Bapak? Baik, Pak. Baik, Pak. Silakan ditunggu konfirmasi selanjutnya, Pak, ya. Selamat pagi kembali, Pak. Ah, tebai sa naha ya'o zohalöŵö andre. He ufalala naha ya'odo ba lö majadi. Törö sa niŵa'ö ba gamaedola zatua föna. Lö auri dudunga si asara. Moguna khögu abota da. Bisa laladu ena'ö so zohalöŵö ba da'ö. Na si manö, ukirim ba dunia maya ita. Ba latema zohalöŵö perusahaan da. Ai, lö'ö. Lawalinga dania faya-faya, lawalinga hoax. Faleba manö föna ba da'ö. Masa dania so zi tero dödö. Kali. Hezo molo kami andrö. Menuale. Ah, aku juda ba tabi. Tawai niha, tawai manö niha ndra'ugö. Tokea uli manö itau de. No, si to'a tabilu da sa'ae, lö tobali dödöda sa'ae. Hezo möi ami andrö le. Möiga ba lafo. Möiga mabadu kofi sa'ae. Ara lö mubadu ma. Oh. Aino bale. Foti dana miyaŵa ba lafo. Hadia no cair ba? Lö le, no abe manö hulö gara. Aisa tabilaka. Tabaloi manö ya, mata pajeje. Lau bale tabase manö ya, mame ya dani. Alu sei mana tao tabilu dana i. Lau ba. Ayo le, wese bia-bia mi. Hadia halöŵö mege Tafila ka? Ha so gai gitö le. Lau na ya'ugö Alifa? Ai. Ha so gau ha. Sindruhunia ita andre Tafila ka, Alifa. Baga sai zohalöŵö ba gödo. Hai sia sale. Ah, kalio mami wösana sohalöŵö ba gödo andrö. Hulö ya'ami mege andrö ba möi ba lafu. La, famali tana si manö. Mata lakada ba? Tola wö. Asia bakha dödögu, me urongo duria, me ofeta khögu zura, moroi ba mbanua, wangowakha khögu, wa lö sate, ira satuamö, me ubeleligu. Sabato Alifa. Hadia zura nifalua ba da'ö? Hezo ya, memang khöita. Tetöi-töi zi göna BLT da'ö ya'o. Ba ko fifili ziwa da'a. Ah, oh, no, no, dödögu ye. Tafaigi manö da'ö ya'o, oi. Taisa, oi. Tafaigi zura da'ö. PT Tobaliarö menerima karyawan baru. Hadia nösinia Tabilu? Fatunö khöda. Bokai bakha nono hörömö. Hana lö mobaso ya'o. Gogo amanö ba lö u'ila. Apalagi wobaso sa'ae. Ya, ya, ya. Hana lö si mai sekola me luo no ya'o. Töinia manö niha föna. Satua me föna, ba lö la'ila hadia wa moguna sekola. Na si manö, niha föna ndra'ugö la. Faigi manö sa'ae ba. So penerima karyawan wö Tabilakha. Töinia PT Tobaliarö. Hadia li, Tobaliarö. Töi perusahaania wö da'ö le, tenga sa hadia ia. Atau do sa'ae, ma dani tobali aurita ba perusahaan da'a. Ba wamondrongo töinia manö, ba no alangu bakha dödögu. Si manö wögi ndra'odo. Apalagi bosnia da'a bakha sa'ae. I'a niha wamaigi. Lö salania da'ö wö le. Ya'odo dana zanga göföna, böi mibusise bakha dödömi. Masa itema ita ba halöŵö ba gödo da'a. Atage sa ita wohalöŵö ba danö. Lau ba, ago manö föna khöda. Permisi, Pak. Selamat siang, Pak. Iya. Halo, yo. Apakah ini yang namanya perusahaan Tobaliarö, Pak? Ya, iya. Na fahuhuo ndra'ugö, nikhöda fake. Nifake bahasa Indonesia. Dengan nia murus sefu ndra'o. Osi pade Tambilu, fake bahasa Indonesia. Ba wanguma'ö, no sekola ndra'odo. Si manö na awena andrö, na itugu. Ina itema ita ba perusahaan gödo da'a. Ba ma lö omasi mohalöŵö. Omasi le, giagiagu da'ö nai. Lau. Me bakha. Lau, ada zi tola tabantu kira-kira. Tenga daya, Bapak. Apakah omasida mena mohalöŵö mena ba perusahaan da'a mena? Börö no ma'ila mege föna ba kantor andrö, so pengumuman penerimaan karyawan baru, Pak. Iya, Bapak. Omasiga sibai mena mohalöŵö. Oh. Hadia si oroi dödömi ba? Ba na sindruhu si oroi dödömi, ba mitema ligu soroi ba dödöma. Si oroi ba dödöma, Pak. Abe dödögu na si manö. Ba ufuli usofu khömi. Haniha manö zi no tama sekola ba gotaluami andre, ba si lö si tama sekola? Na ya'odo, Pak, no tama ndra'odo SMA. Na ya'odo göi, Pak, tamado SMA. Na ya'odo ba, lö si tama sekola. Gogo'a manö ba lö u'ila. Na lö tema wohalöŵö ndra'o ba dapa, ba lö afatö si'ai dödögu. Lau. Mifatunö khögu döimi. Na töigu pa, Alifa. Töigu pa, Tabilakha. Na ya'odo göi pa, Tawilu. Ah, lö aoha döimi sa ba ono. Oi si fatua-tua manö. Alai na mitu ita ba zafuriania. Lö le pa, na ya'aga andre hulö amaedola bua duria. Emali guli ba ana'a nösi. Hulö zi manö ndra'aga andre pa, niha si sökhi amuata. Asal tenga hulö wökandrondro ya'ia. No alösö guli. Ba falikötö bakha nösi. Laku oroma sa dania ba zafuriania. Lö le pa. Lö mungkin malau zi mane da'ö. Na ya'aga andre pa, sangandrö tole. Hadia döimö, Bapa? Na töigu Tandrofö. Tandrofö hewisa da'a, Bapa? Tandrofö ba zi sökhi, ba tandrofö göi ba zi lö sökhi. Ba hadia nifakeu bakha ba da'a, Bapa? Faoma ufake. Lau na si manö pa. Haisa tola mohalöŵö ndra'aga? Sabatau, sabatau. Fatua lö tatohugö ba fatunö khömi ua. Na töigu tenga Bapa. Tapi bos. Börö ndra'odo lö sangowalu, masih single. Mi'ila hadia single? Hadia single, Bapa? Hai, bos. Si lö donga. Ah, fagölö manö na si manö itehei, bos. Lö musofugu khömö. Lö manö urusagu na lö dongamö. Rongo. Lau, bos. Bologö dödömö. Si mane da'a. Utema ami ba perusahaan da'a, ba so goi-goinia. Hadia da'ö ya, ba bos? Oi, Co, ba da'a. Alö kofi andrö. Lau, Ba. Tegömö kofi, Ga. Sabar, le. Lau. Lau, si mane da'a. Mi'ogu mifondrondrongo. Si föföna ufatunö khömi ba perusahaan da'a, tenga sibai börö wa'alaŵa sekola. Fokonia ya'i so wangödödögö wohalöŵö. Si dua, sökhi gamuata ba molo'ö. Hadia guna alaŵa sekola, na lö sökhi gamuata, lö eluaha. Si tölu, na bözi 8 masuk kantor, ba ya'ami fefu ira karyawan tohare bözi 8 göi. Böi dania tohare masuk kantor bözi 8, ba awena tohare ae bözi 9. Mangosumange, ba lö ebua gaboho. Aefa da'ö lö sangowalu. Aefa da'ö lö bu mbewe. Börö ndra'odo lö bu mbewe. Ba ufögi ami andrö lö göi bu mbewe. No alösö-lösö. Ba hadia so khala-khala ba goigoi si no uŵa'ö mege andre ba? Mokhala-khala ma'ifu, Bos. Hadia manö halöŵö dania ba perusahaan da'a ba, Bos? Ewo, Bos. Omasiga gimena ena'ö marongo. Ena'ö göi mafa'anö ndra'aga. Oh, na halöŵö ba da'ö lö abua sibai. Hawa mudra niföbuaya furi ba kandra. Ha? Ba taya aku tele. Tau dona ibuaya. Halöŵö ba da'a so tölu ngawalö. Si föföna molohe moto, moto sebua, ba wolohe tiang listrik. Aefa da'ö molohe beko. Aefa da'ö wolohe gawu. Ai, apa me fuku halöŵö da'ö, Bos, eh? Lö le, asala so wangödödögö ya'i. Hadia sagu khömi ba? Ba na sagu khömi, ba mitema ligu, sagu khöma. Sagu khöma, Bos. Habara kira-kira tola mohalöŵö ga, Bos? Tola mibertaigö mai molu. Hadia lataha balajo göi ya, Bos? Lö sabuyu mejamegö ba da'a. Na omasi'ö, ba ohegö zamusana. Lau, Bos. Hadia so zi nofumi? So, Bos. Lau, hadia nisofumu? Roko da zara, Bos. Lö manö so roko da nare mege. Kafu-kafu sepepeku. Sara mane ba, Bos. Ladöi, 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 ladöi. Amböna na ifalukha ita ni, no mangandrö roko. No masai muroko mi'el ba lafo. Lau ba, Bos. Mahalakha nasi manö. Na mufalukha ita zui. Lau. Ya'ami ba lala nasi manö. Bi'ö lifu mahemolu. Ena'ö so ba hulu. Lau, Bos. Oh, ya, saya nggak apa. Ya, ya, Mas. Ya, ya, ya. Belum nggak kemana, lagi dah, Bos. Matai. Oke, Bos. Yang penting itu, Bos. Oke, masalah corona. Apa ya? Oke, Bos. Oke.